efallai bod rhai ohonoch chi wedi um, clywed rhywbeth am y capel yn y cyfryngau dros y flwyddyn ddiwethaf, ond na i, na i ddechrau o'r dechrau rhag ofn bod chi ddim. A ie, mae fel, dwi'n teimlo gallwn ni fynd ar Mastermind Cymru am Capel Rhondda y dyddiau yma, felly os ydw i'n siarad gormod a chi'n diflasu, please stopiwch fi. So ie, Capel Rhondda, dwi wedi ceisio cyfieithu yr hyn dywedodd Songs of Praise pan roedd Capel Rhondda wedi ymddangos ar Songs of Praise ar ddydd Gwyl Dewi eleni, a dywedon nhw capel a chibwyd gan Emyn Dawn, the chapel that was saved by a hymn. Ac roedd yn hyfryd bod ar Songs of Praise, roeddwn ni'n eitha cyffroes am y peth, ond mewn ffordd doedd e ddim beth oeddwn ni'n disgwyl, achos dwi'n credu y stori oedd, roedd y capel yma yn mynd i gael ei golli, ond nawr mae wedi cael ei adfer, mae popeth yn iawn. A dyna sut wnaethon nhw adrodd yr hanes, ond wrth gwrs, fel mae llawer ohonoch chi'n gwybod, penod un mewn nofel hir yw'r pwynt ni wedi cyrraedd hyd yn hyn. Ie, dwi ddim yn siŵr os ydych chi eisiau symud ymlaen, Iolo. So jyst ychydig o hanes am y capel. So mae'r capel mewn pentref o'r enw Trehopcyn, lle ces i fy magu a lle mae fy rhieni yn byw o hyd, a dwi mond 5 milltir i ffwrdd. Mae capel ar y safle ers 1852, a fel mae'n dweud fan hyn, cafodd ei ail-adeiladu yn fwy yn 1885. Capel y Bydyddwyr. A wedyn, fel ydych chi'n gweld yn y llun, cafodd ysgoldi ei ychwanegu yn 1915. A y rheswm, dwi'n credu y rheswm cawsom ni ymateb arbennig o dda i'n ymgyrch oedd oherwydd yr Emyn Dawn, ei conig Cwm Rhondda neu Bread of Heaven. Y stori yw, cafodd yr Emyn Dawn ei ganu yna am y tro cyntaf ym mis Tachwedd 1907. A mae'r stori yn dweud cafodd yr Emyn Dawn ei ganu ar yr organ bib newydd gan John Hughes ei hun, y dyn cyfansoddodd yr Emyn Dawn. Ond yr hyn sy'n ddiddorol, ar National Organ Register, cafodd yr organ ei gofrestru yn 1908. Felly, ni ddim yn siŵr, ni'n dechrau meddwl, oedd y gymanfa ganu yn 1907 i godi arian ar gyfer yr organ bib newydd efallai. Ni ddim cant yn sicr. So dyma ni. Dyna'r capel, a na i fynd ymlaen i sôn ychydig am yr ymgyrch nawr, so os ydych chi'n symud ymlaen. Dyma hanes ddiweddar Capel Rhondda. Yn drist iawn, caiwyd y capel ym mis Rhagfyr 2024. Roedd y cynulleidfa'r yn fach iawn erbyn ni. Dwi'n credu roedd y rhan fwyaf ohonyn nhw yn eu 80au. A mae angen llawer o waith trwsio ac adfer ar y capel. Y cwpl oedd yn edrych ar ôl y capel wedi bod yn edrych ar ôl y capel ers 40 o flynyddoedd, a dros y blynyddoedd dwi'n credu roedden nhw wedi gwneud llawer o waith. A doedd dim egni dan nhw i barhau, doedden nhw ddim yn teimlo bod cefnogaeth, felly yn drist iawn caiwyd y capel. Gwelais i y mis Mai bod y capel ar werth, ac bod fi ddim yn berson gyda ffydd rhif, a bod ddim cysylltiad cryf da'r capel. Dwi'n credu es i'r ysgol Sul yna am gyfnod byr pan ro'n i'n blentyn, ond ro'n i'n teimlo bod fi ddim eisiau'r capel mae gael ei werthu, gael ei golli gan y gymuned. Felly es i weld y capel a ro'n i'n siarad â llawer o bobl yn trio meddwl, beth allwn ni wneud, sut allwn ni achub y capel. A roedd y rhan fwyaf o bobl yn dweud, wel, mae'n digwydd i gapelu ym mhob man, does dim byd ni'n gallu wneud. Bydd angen cymaint o arian i achub y capel. Felly mewn ffordd, yn drist iawn, nes i roi lan, a doeddwn ni ddim yn bwriadu gwneud unrhyw beth, achos ro'n i'n teimlo, wel,
does dim, does dim digon o amser da fi, does dim arbenigedd, ac yn sicr does dim arian da fi. Felly, mewn ffordd nes i rhydl yn y to. A wedyn mis Gorffennaf, derbynais i e-bost gan pobl oedd yn gwerthu'r capel, achos bod fi wedi mynd i weld e yn y lle cyntaf, yn dweud, reit, mae angen i bawb sydd â diddordeb prynu'r capel cyflwyno cais erbyn dydd Gwener. Felly ar y nos Fawrth, unwaith eto ro'n i'n gadael heibio'r capel, a ro'n i'n edrych lan yn meddwl, erbyn yr wythnos nesaf, falle bydd arwydd lan fanna yn dweud gwerthwyd. Mae mor drist. Ges i gerdded fy nghi, a dwi'n credu ro'n i'n dechrau meddwl. A wedyn ar y ffordd nôl, stopiais i tu allan i'r capel, tannais i gwpl o luniau, a rhoddais i rhywbeth ar Facebook y noson yna. Ddim yn meddwl gormod, ond jyst yn teimlo, wel, o leia dwi'n rhannu fy mhryderon, achos dywedais i rhywbeth fel, ydy unrhyw'n arall yn teimlo mor drist â fi weld hynny. So fel arfer dwi'n trio ysgrifennu yn ddwyieithog ar Facebook, ond yn os yna dwi'n credu ysgrifennu i eitha lot yn Saesneg a wedyn crynodeb yn Gymraeg. Diwrnod wedyn, dyma BBC Cymru yn cysylltu â fi, yn gofyn i fi siarad â nhw, a wedyn wnaeth pethau newid, a wedyn ni'n gallu cyfweld â chi gyda chamera tu allan i'r capel. Felly cytunais i, ac i bod yn onest, fyddwn ni ddim fel arfer yn cytuno i rhywbeth fel yna, ond cytunais i. Ac o fyna, wnaeth pethau jyst symud mor gyflym. Ar ôl cael cyfweliad gyda BBC Cymru, wedyn roedd rhywbeth digwydd ar BBC Wales, Post Prynhawn, dechreuais i crowdfunder, a dwi'n credu erbyn y dydd pan dechreuais i'r crowdfunder, dywedais i mae gyda ni 36 awr i godi bron 50,000 o bunnoedd, felly doedd e ddim yn teimlo fel byddwn ni'n llwyddiannus. Ond penderfynodd Undeb y Bydyddwyr rhoi ychydig mwy o amser i ni. Dwi'n credu erbyn y dydd Gwener roeddwn ni wedi codi 5,000 o bunnoedd, so aeth nhw gytuno i roi ychydig mwy o amser i ni i godi'r arian oedd angen. Ar y dydd Sadwrn, cawson ni wahoddiad i fynd ar Radio 4, rhaglen Today. Roedd yr ymateb yn anhygoel. Dwi ddim yn siŵr os dwi'n gwybod sut i esbonio fe'n Gymraeg, ond dwi wastad yn dweud, ar ôl y rhaglen, edrychais i ar y crowdfunder yn meddwl, tybed ydy unrhyw un wedi cyfrannu, a roedd e fel gwylio rhywun yn ennill jackpot ar slot machine neu rhywbeth. Roedd yr arian jyst yn mynd i fyny ac i fyny, a mewn diwrnod cawson ni 11,000 bunnoedd gan gwrandawyr Radio 4. Dyma ni. So, o fewn 10 diwrnod, dwi'n credu, roeddwn ni wedi llwyddo i godi digon o arian. Roedd rhoddion o'r byd i gyd, o Patagonia, o America, o'r Almaen, o Norwy, am llawer mwy o lefydd dwi ddim yn gallu cofio. Dwi'n credu roedd Michael Sheen di ail-drydaru neu rhywbeth ar yr hen Twitter. A rhywbeth arall oedd yn rili bwysig. Roedd llwyth o gerddorion Cymru wedi cefnogi ni. Cafodd rhywun syniad i ofyn i bawb rhannu, dwi'n credu y syniad oedd boddi'r cyfryngau cymdeithasol gyda Cwm Rhondda. So roedd pobl fel Gwilym Bowen Rhys, Lleiwen, Al Lewis, Gareth Bonello, llwyth o bobl wedi rhannu fersiwn nhw o Cwm Rhondda ar y cyfryngau cymdeithasol i helpu ni gyda'r ymgyrch. So ar y cyntaf o Awst, dywedodd Undeb y Bydyddwyr, mae eich cais wedi cael eich derbyn, llongyfarchiadau. A wedyn mae'n rhaid i fi ddweud, dyna pryd dechreuais i poeni. Achos roedd lot o bobl o'r gymuned wedi dod i fy nghefnogi gyda'r ymgyrch. Ond wedyn pan gyrhaeddais i'r pwynt o ddweud, so pwy sydd gyda fi nawr wrth i ni symud ymlaen? Dim ond un person oedd gyda fi. Roedd pob person arall gyda'r prosiect, roedden nhw'n rhan ohono yn barod. So roedd 2 ohonyn ni. Dyma'r sut digwyddodd pethau, ond os ni'n symud ymlaen eto, diolch Iolo. So dyma lle ydyn ni hyd yn hyn, bod ni wedi gwario'r rhan fwyaf o arian ar brynu'r adeilad. Yr yswiriant oedd yn ddrud iawn, rydyn ni ddim yn gallu credu faint oedd yr yswiriant yn costio. So ymlaen eto.
Dyma jyst rhai o'r sylwadau. Os oes amser da chi ac os ydych chi'n teimlo bach yn negyddol am y byd, mae'n werth mynd i'r crowdfunder a darllen rhai o'r sylwadau, achos roedd y sylwadau cawson ni gan bobl mor hyfryd. Yn bendant syltiad i'r Emyn Dôn oedd y rheswm. Roedd pobl yn cyfrannu, roedd pobl yn trafod y ffaith bod yr Emyn Dôn wedi cael ei canu mewn angladd, mewn priodas. Roedd pobl o Loegr yn dweud, dwi erioed wedi bod i Gymru, ond roedd fy nhad cu o'r cymoedd yn reiddiol. Pryd bynnag bydde fe'n clywed Cwm Rhondda, byddai dagrau yn ei lygaid a pethau fel yna. So roedd pobl yn teimlo'n rili angerddol bod rhaid i ni achub y capel yma. So os ni'n mynd ymlaen. So dyma rhai o'r erthyglau oedd yn yr papur newydd. Roedd yn gyfnod cyffrous iawn. Dwi'n credu roeddwn ni'n derbyn 3 galwad y dydd gan y cyfryngau a ro'n ni'n just adrenalin a dopamine yn fy nghorff dwi'n credu a ro'n i just yn mynd gyda fe heb really meddwl am reality, prynu capel. Ond ni wedi llwyddo i ddilyn y camau nesaf oedd yn angenrheidiol. So ymlaen eto. So dyma, diolch byth, yn y mis Awst, dwi'n credu roedd undeb y bydyddwyr yn rili ddiamynedd. Roedden nhw eisiau ni symud yn gyflym i brynu'r capel. Dwi'n credu roedden nhw'n gobeithio byddwn ni wedi prynu fe cyn diwedd y flwyddyn. Ond roedd rhaid i fi ffeindio rhyw o bobl oedd yn fodlon bod yn gyfarwyddwyr. Cawson ni lawer o gymorth gan Cwmpas, oedd wedi helpu ni benderfynu ba fath o strwythur cyfreithiol i ddewis. So roedd angen o leia 3 cyfarwyddwr, mae 5 da ni. So chi'n gallu gweld fi, a mae yna rhian arall, Rhian Smith, sydd... Mae ei theulu hi gyda chysylltiad gyda Capel Rhondda ers blynyddoedd. Priododd Rhian yn y capel, cafodd ei bydyddio yn y capel. Wedyn, y person ar ei ben ei hun fyna, dyna ffrind ysgol Matthew, sydd yn bensaer, sy'n ddefnyddiol iawn, a mae'n darlithydd yn Cardiff Met. Wedyn mae gyda ni Richard Hugh Morgan, sydd yn artist, a fe oedd yr un oedd gyda fi o'r dechrau. Roedd e'n cefnogol yn ystod yr ymgyrch, ac o'r dechrau roedd e'n teimlo dwi eisiau bod yn rhan o hyn. A wedyn y person arall yw rhywun o'r enw Colin Lewis. Cafodd ei fagu yn Rhyhopcyn, a mae wedi bod yn llwyddiannus iawn mewn bywyd. Felly mae'n ddefnyddiol iawn cael ei gyngor am pethau busnes, byddwn ni'n dweud. So dyma ni. Ymlaen eto. So dyma ein amcanion pan sefydlon ni a company limited by guarantee without share capital. Dyna beth ydyn ni ar hyn o bryd. Dyma beth hoffwn ni wneud. Ni wir eisiau'r Gymraeg i fod yn ganolog. Ni'n gobeithio dwi'n edrych ar bobl fel Phil a Liz yng Nghapel Sowar ac yn meddwl, am beth maen nhw wedi gwneud, a does dim gweledigaeth clir da ni eto, ond ni'n gobeithio y bydd y capel yn helpu'r Gymraeg i ffynnu yn y cymoedd. So ni eisiau pwysleisio diwylliant hanes ar iaith Gymraeg a lle i'r gymuned ni'n gobeithio. So os ni'n symud ymlaen eto. Ers i ni gael yr allweddi yn mis Chwefro, dwi'n credu y prif her yw amser. Dwi'n gweithio i gwmni golwg yn rhan amser fel swyddog prosiect Ymfweri Bro yn Rhondda Cynon Taf. Felly mae hawl da fi ddefnyddio chydig o fy amser gwaith i wneud gwaith ar y capel, ond dim digon i fod yn onest. Pob un o'r cyfarwyddwyr eraill yn wirfoddolwyr ar hyn o bryd. Ond ni wedi bod yn gwneud beth ni'n gallu i trio ymgysylltu â'r gymuned. Felly yn y lluniau yma, chi'n gallu gweld cawson ni ymweliad gan
llysgenhadon y gymuned, ysgol gynradd Saesneg lleol. Roedd taith gerdded yn yr ardal a wnaethon nhw ofyn i ymweld â'r capel, a wedyn cwpl o ddynion fyna sydd â diddordeb yn yr organ bib yn benodol. So os ni'n symud ymlaen eto, wnaethon ni gynnal diwrnod Capel Rhondda ar Gymraeg, lle wnaethon ni wahodd rhai o rhanddeiliaid y Gymraeg yn Rhondda Cynon Taf. A aethon ni o gwmpas y capel, a wedyn aethon ni draw i'r clwb criced, lle ro'n ni'n gofyn iddyn nhw am adborth, sut allwch chi gefnogi ni, ydych chi'n gallu helpu ni ffurfio gweledigaeth ar gyfer y capel yn y tymor hir. So roedd hynny yn hyfryd. So os ni'n mynd ymlaen eto. Ni wedi bod yn ffodus iawn i gael arian trwy Cyngor Celfyddydau Cymru. Ni ar fin ddechrau prosiect Llais y Lle cymunedol. Ni newydd penodi, dwi'n credu ni wedi penodi 6 artist. 3 fydd yn gwneud 15 diwrnod o waith i ni, a wedyn 3 neu 4 fydd yn gwneud 3 neu 4 diwrnod o waith i ni, a bydd yn helpu ni i ymgysylltu â'r gymuned a edrych mewn i gysylltiad y capel gyda'r iaith Gymraeg, yn y gorffennol, yn bresennol ac yn y dyfodol. Yr hyn sydd yn ddiddorol iawn i ni ydy'r ffaith bod ar y capel mae'r ysgrifennu yn Saesneg, ond wedyn ar yr ysgoldy cafodd ei adeiladu yn 1915, mae'r ysgrifennu yn Gymraeg. Felly mae'n mynd yn erbyn y stori yma am yr iaith Gymraeg yn y cymoedd sy'n, mae pobl falle yn teimlo, roedd yr iaith Gymraeg yn cael ei siarad yn y cymoedd nes yr chwyldro diwydiannol, a wedyn, roedd e jyst wedi mynd i lawr, ond mae'r capel yn dweud stori gwahanol, so dyna beth ni eisiau edrych mewn i. Ymlaen eto. So dwi jyst eisiau sôn am y cymorth ni wedi cael. A dwi'n credu, dwi ddim yn siŵr beth sy'n bodoli yn barod, ond beth fyddai wedi bod yn ddefnyddiol i fi falle nôl ym mis Mai, pan ro'n ni wedi gweld bod y capel ar werth, a doeddwn ni ddim yn gwybod ble i droi, sut allwn ni wneud unrhyw beth. Falle rhywbeth o becyn yn esbonio, wel, dyma'r pobl fyddai'n gallu helpu. So mae cwmpas wedi helpu ni lot gyda cyngor am sut i sefydlu busnes cymunedol. Mae unigolion wedi helpu, ces i sgwrs gyda Liz McLean o Sowar, Chris Thomas wedi bod yn gefnogol iawn, es i lawr i Ganolfan Bethlehem yn Hyddraeth, a roedd John yna yn ysbrydoliaeth. A wedyn unigolion gydag arbenigedd, haneswyr, Professor Ewan James, roedd e wedi cytuno i gael ei gyfweld ar Radio 4 nôl y mis Awst, a haneswyr lleol wedi cysylltu. Hefyd, ni wedi cael rhywun arbennig yn cynnig trwsio ac adfer ein organ bib i ni yn ddiweddar, sy'n anhygoel. Roedd ni wedi clywed bydde fe'n costio dros 100,000 o bunnoedd i drysio'r organ bib. Ond, mae'n rhan o elusen o'r enw Pipe Organs. Felly, mae'n just anhygoel, beth mae wedi cynnig gwneud i ni. So dwi'n credu dim ond 2 slaid arall nawr, a wedyn dyma ni. So dwi just yn meddwl, ro'n i'n trio meddwl am yr uchaf pwyntiau, beth sydd bod yn dda, achos ble bynnag ydw i nawr, dwi'n nabod lot o bobl yn ardal, a bob dydd bydd rhywun yn dweud, what's happening with the chapel? When is it opening? What are you going to do with it? A mewn ffordd, dwi'n teimlo dan bwysau, achos dwi ddim gyda atebion i roi iddyn nhw drwy'r amser. Ond yr uchaf bwyntiau, cefnogaeth gan y cyhoedd a'r cyfryngau. A, mae yna rai pobl sydd wedi ysgrifennu ata i, sydd wedi anfon siec, achos bod nhw ddim ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae rhywun di anfon nofel ysgrifennodd hi o'r enw Bread and Heaven. Dwi ddim wedi cael yr amser i ddarllen eto, mae'n rhaid i fi gyfaddau. Hilion i legolion fel y cerddorion oedd yn gefnogol, sefydliadau. Dwi'n nabod y pobl o Clwb Criced Trehopcyn, ond pryd bynnag ni wedi
eisiau cynnal digwyddiad. Maen nhw wedi rhoi'r lle i ni am ddim ac wedi cynnig darparu te a choffi. Roedd yr ymweliad gan Ysgol Trehopcyn yn anhygoel. Roedd y plant mor brwdfrydig ac dwi'n athrawes rhan amser hefyd, felly rwy'n i'n teimlo bod angen paratoi rhyw fath o wers, ond Richard sydd yn artist, roedd e wir yn teimlo, na, ni ddim yn paratoi, a ni jyst yn adael i'r plant ofyn cwestiynau, a dyna beth wnaethon ni, a roedd cwestiynau nhw mor ddiddorol, a awgrymiadau nhw yn ddiddorol hefyd, am beth allai'r capel fod. Mae llwyddo i gael arian wastad yn uchafbwynt, achos mae'n arfor ei lle dwi'n codi, a dwi'n meddwl beth yn y byd dwi wedi wneud, ydy'r arian yn mynd i redeg y mas cyn i ni gael fwy. So ni wedi cael arian trwy perthyn, trwy llais y lle. Ni wedi clywed yn y dyddiau diwethaf bod ni wedi cael grant weddol fach trwy cyngor Rhondda Cynon Taf, a mae cais mewn i'r Architectural Heritage Fund ac i Community Lottery Awards for All. A ie, rwy'n i sôn am yr organ bib. So mae rhywun o'r enw Kingsley Robinson o ardal y Fenni. Cysylltodd ei wraig a fi yn y lle cyntaf drwy e-bost yn dweud, dyw fy ngŵr ddim ar Facebook, ond hoffa fe helpu chi drysiwch organ bib. Mae'n gweithio gyda'r elusen pipe organs. Ar y pryd, doedd dim trydan yn y capel, so roedd rhaid i fi aros. Ond pan ddaeth Kingsley i'r capel o'r diwedd, ro'n i'n disgwyl hyn ddyn, mae'n rhaid i fi dweud, rhywun sydd ddim ar y cyfryngau cymdeithasol sydd yn cael ei wraig i gysylltu â fi ar ei ran ac yn y blaen. A mae Kingsley yn ei 30au hwyr, byddwn ni'n dweud, a mae'n, wel, athrylyth yw'r unig gair dwi'n gallu defnyddio i ddisgrifio, a mor hael. So ie, mae'n dod bron yn wythnosol yn gweithio ar yr organ, ac ym mis Awst, mae fe a criw arall o pipe organs yn mynd i ddod i'r capel i lanhau yr organ, a mae cynnig i bobl yn y gymuned wirfoddoli i helpu nhw. So ni'n gyffroes iawn am hynny. A wedyn y sleid olaf, fel yn siŵr o fod wedi wneud i'r ffordd arall rown, orffen ar y positif. Ond ie, yr heriau, jyst diffyg amser, really. Mae 'na adegau lle mae'r capel wedi cymryd dros fy mywyd. Dwi wedi trio camu nôl weithiau, achos mae yn teimlo fel gormod, yn jyglo swyddi, teulu, ac yn y blaen. Weithiau mae diffyg cymorth ymarferol wedi bod. Bydd efallai gallwn ni fod wedi gwneud mwy i estyn allan i bobl, ond hyd yn oed ysgrifennu ceisiadau am arian yn cymryd llawer o amser sydd ddim wastad gyda ni. Ar y degau mae wedi bod yn anodd aros yn optimistig. Pan falle dyw pethau ddim yn symud yn gyflym. A wedyn jyst cymaint i ddysgu, mae wedi bod yn her, ond mae wedi bod yn fraint hefyd. Felly, ie, dyma ni. So, prosiect enfawr, a roedd un o'r pethau mae fy nhad wastad wedi dweud wrtha i ydy just enjoy life, you don't know what's round the corner. A blwyddyn yn ôl, byddwn ni ddim wedi disgwyl bod yn rhan o grŵp oedd wedi prynu capel. Felly mae wedi profi fi, you don't know what's round the corner. So dyma'r wefan sydd gyda ni. Dyw e ddim yn berffaith o bell ffordd, ond dyma'r wefan, ac yn olaf dwi jyst wedi rhannu syltiadau i'r cyfryngau cymdeithasol ar y sleid nesau, Iolo, a dyna ni wedyn.